Bueno, aquí estamos preparando estos espagueticos, mírenlo aquí. Espagueti con una carnita de pollo, con vegetales y unos espaguetis finos, una pasta al estilo dominicano. Ahí tienen. Rica, rica, rica. Hasta el olor sale rico aquí. Vamos a menear. Miren cómo está eso ahí. Un espagueti rico. Vamos a voltear.